Un felis felis dia, un felis djabièrnè, felis fin di siman i un bia mas danki pa ta huntu ku nos den otro edishon di Den Kayente di Wega. Awe nos ta ranka sali mesora pa na bo tur e informashonnan ku nos ta bai kompartí awe. Awe nos tin tira un bista riba e hornada di promé divishon ku ta ranka sali awe. Nos ta den rekta final di temporada regular. Ken ta drenta kaya seis? Ken ta degradá? Nos ta para keda riba tur esaki. Ayer ofisialmente Adidas hasi hasi a lansa uniformnan alternativo di selekshonnan ku e ta proveé uniform na dje. E Suyu Kòrsou tambe obviamente ta entre tur esakinan. Nos a splika bo mas o ménos kiko tur esakinan ta nifiká eigenlijk. Miéntras tambe nos ta bai den mundu di basketbòl, basta ku e kombersá di basketbòl, Cade Cunningham afó pa tempu indefiní, sla pa ekipo di Pistons, bayendo posttemporada, Pe, des papiando di Pistons, Spurs, despues di basta aña, a clinch un playoff spot, mientras Luka Magic, Luka Doncic, amo cayente ultimamente cu 60 punto pa Lakers den victoria. Nos tin tur esaki y hopi mas pa bo den otro edicion di Den Cayente di Wega. From the field to the road. Drive like a champion cu Select Automotive. Select Automotive y Banco di Caribe ta invita bo na nos prome car show di aña. Pasa na Banco di Caribe Saliña djasabra 28 di mart di dies ora y meinta te cu seis or djatardi y sera conoci cu e modelnan mas popular di Volkswagen, Audi, Seat, GAC y Mazda. Risibí un televishon 65 inch ku kompra di bo outo i tambe deskuento òf cashback te ku 10,000 florin. Probechá di un interes faborabel, finansiamentu di shete aña i oportunidat pa sera bo fiansa ku sero na man. Nos ta warda bo djasabra 28 di mart na Banco di Caribe Saliña. Salve galera, passando aqui para avisar a todos que do dia 7 ao dia 10 de abril estarei aí em Curaçao com os Legends. Valeu? Abraço a todos. Y nos ta bek den Cayente di Wega. Atrobe, danki pa ta sintonisa nos tur dia, djaluna pa djabièrnè, djesnor y meinta, Cayente di Wega t'ei semper pa bo. Ban yori ranka sali mesora ku e programa djawe nos ta bai futbol lokal. Futbol lokal tabata ta den su rekta final ku temporada regular. E batayanan pa puestonan di KE6 ta interesante i nos ta bai repasá ku bo e kalendario di e fin di siman aki pa loke ta trata e máksimo nivel di futbol aki na Kòrsou. Pa loke ta trata e kalendario ku bo ta bai mira bo dilanti aki, e ta kuminsá awe na Stadion Rignald Jean Francisca, e na Brievengat, e e klásiko di Banda Bou, Union Deportivo ba Banda Bou, Undeba, ta enfrentá Centro Barber. E partido aki ta paktá pa awe aya na Stadion Regional Jean Francisca Barber ku speransa ainda di por yega KSA. Speransa ta chikitu pero nan mester keda gana Pa e speransa aki por keda na bida, ekipo di Undeba ya ta, manera di bisa, garantisá ku nan no ta bo por bisa bai degradá, pero nan chèns pa yega ka e seis no tei den e kaso aki manera esun di Barber, e ta ménos. Pa loke ta trata e ora kontinuando ku e hornada di fin di siman aki, kos ta sigui mañan ku e kalendario ku dos partido. Bo tin Inter Willemstad kontra Jong Colombia manera bo ta mira. Anto tambe Skerpenè kontra Atletico Saliña. Willemstad ku Jong Colombia dos ekipo ku lo bai batayá den kaye seis e playoff. E wega aki ta kuminsá ta paktá pa kuminsá shetor i despues bo tin Skerpenè kontra Atletico Saliña. Skerpenè lider aktual di temporada kontra un Atletico Saliña ku ta Práktikamente na den nan man pa un resultado, un bon resultado nan por garantisa ku nan no ta degradá i outomátikamente ta pone ku Sub ta degradá. Pasobra pasando e ora pa weganan djadumingu, nos tin dos wega djadumingu tambe pa para ketu riba dje. Djadumingu atrobe tur wega tumando lugá na stadion di Jan, stadion Regional Jan Francisca. Djadumingu pa loke ta trata e kalendario bo ta bai haña bo ku e siguiente dos partidonan djadumingu awor den e kontinuashon di nos promé divishon. Manera mi a bisa bo ekipo di Sub lo ta den akshon, nan ta enfrentá un otro ekipo grandi di nos futbòl ku ta e ekipo di Jong Holland. E wega aki ta mitar di seis i kuarto pa ocho riba tin Victory Boys siendo Dominguito, siendo Dominguito tambe yegando hopi serka di garantisá e di seis i ultimo kupo di Calle seis. Nan ta enfrentá Victory Boys, un di ekiponan tambe ku ya ta garantisá nan puesto ku bo bisa básikamente den Calle seis. Pa loke ta trata e kalendá e tabla di posishon, e tabla di posishon mi a bisa bo kaba skèrpènè ta enkabesá e tabla di posishon di nos promé divishon. Ku 35 punto, Jong Holland ku 31, Victory Boys 30, Jong Colombia 29, Inter Oranjestad 26, Sendo Dominguito 23, anto Sendo Barber 18. Akinan para mi ta para ketu ratu, Sendo Dominguito aw ku den fin di siman aki nan logra un viktoria i e ekipo di Sento Barber pèrdè kontra ekipo di Undeba, bo por bisa, nan pèrdè òf te asta nan empatá i ekipo di Barber gana, e ekipo di Dominguito gana. Dominguito ta kapturá e di seis último kupo i ora e kai e seis ta kla. Pero si Barber gana, Dominguito pèrdè, kos ta bira pèrtá pèrtá den e duelo pa loke ta trata e último kupo pa kai e seis. Kedando e rato ori, nos ta bai mas abou riba e tabla di posishon. Kaminda nos ta bai ori, despues di Barber, bo ta haña bo ku ekipo di Undeba ku diestres punto. Undeba ku no tin chèns pa por yega e kai e seis mas, pero nan ta basikamente sigurá, nan ta sigurá ku nan no ta degradá. Nan ta den ocho puesto. Bo tin Atletico Salia nuebe e no a nuebe punto, anto Sub tin dos punto. E no a sali, disculpa p'esei, e no a sali den e e imagen. E ora ei, ku otro palabra, ku si e ekipo di Atletico Salia gana e fin di siman aki, si nan gana e fin di siman aki, òf empatá mes, Sub ta eliminá, Sub a degradá ofisialmente. Enton te asta e e resultado di e wega di Atlético Sania no ta ni relevante básikamente. Paso si Sub no logra ku e punto, si Sub no logra ku e punto e fin di siman aki, ofisialmente Sub a degradá pa di dos divishon. Esei ta e situashon aktual di nos máksimo nivel. di futbòl promé divishon. Sinku partido interesante, nos ta bolbe pone e kalendario pa bo mira, pa nos repasá ku bo lokual ta bai tin e fin di siman aki, kuminsando awe ku e klásiko di Banda Bou, ekipo di Centro Barber kontra ekipo di Undeba, esei riba e riba e kalendario pa awe, ocho or di anochi den Stadion Regional San Francisco, esaki ta e tabla ku bo ta mirando, pero bayendo pa e Kalendario un deba barber awe, mañan Interuniversiteit Jong Colombia, Skerpenè, Atletico Saliña tambe mañan, djadumingu Jong Holland Sub y tambe Victory Boys Centro Dominguito. Esey ta nos futbol local. Ban pa un break, ora nos ta bek nos ta bay tira un bista riba e lansamento di e away shirtnan di Adidas ayera. From the field to the road. Drive like a champion ku Select Automotive. Select Automotive i Banco di Caribe ta invita bo na nos prome car show di aña. Pasa na Banco di Caribe Saliña djasabra 28 di mart di dies ora i meinta te ku seis ora djatardi i sera konosí ku e modelnan mas popular di Volkswagen, Audi, Seat, GAC i Mazda. Risibí un televishon 65 inch ku kompra di bo outo i tambe deskuento òf cashback te ku 10,000 florin. Probechá di un interes faborabel, finansiamentu di shete aña i oportunidat pa sera bo fiansa ku sero na man. Nos ta warda bo djasabra 28 di mart na Banco di Caribe Saliña. I nos t'ei, nos t'ei ku e programa. Anto nos ta bai riba e lansamentu di e away shirtnan di Adidas. Ayera ayera nan ta tin un e world premiere, bo yam'é asina, di e away shirtnan ku nan ta bai nan ta produsí pa e diferente selekshonnan ku ta bai partisipá na mundial. Nos tin un video kaminda bo ta mira partinan di e E uniformnan nos ta bai pas'é pa bo wak, anto nos ta bai elaborá riba dje pa bo komprondé e e diseño, kiko e diseñonan ta kome bebe di dje. Nos ta bai wak, nos paña e video pa pone pa bo por disfrutá di dje. Wak, nos ta bai purba di bai mas slow posibel, tambe nos ta bai slow it down akinan. Wak, manera akinan bo ta bai mira e kolónan, bo ta bai mira esun ku ta bini aki ta di. Bo ta un tiki mas, nos ta sigui un tiki mas, bo ta bai haña akinan esun di Kòrsou, anto esun di Kòrsou aki den e di e presentashon ayera, bo ta mira siguiendo, bayendo siguiendo kuné aki, bo ta mira esaki ta di selekshon Katarí tambe, un diseño asina aki, anto siguiendo, ata esun Argentina, bayendo bai bèk aki na nos direktor, esun ku bo ta mira blou ei ta esun di Argentina. E ta un, bo ta mira e blou ku emblema di kampion mundial mei mei den pechu ei, huntu ku e e ta mei mei di e emblema di Adidas, e emblema di Federashon di Futbòl Argentino. Esaki ta di Spaña, un bunito diseño tambe, akinan di Spaña. Ku e number tambe nan. Italia, bo a spera Italia logra yega pasobra nan tambe tin un bunita away shirt aki nan. Esaki ta Federashon Italiano, esaki tambe ta un algu bunita tambe. Esaki ta di Belgika, bo ta mira e bala bala ros ku tur eseinan. Sigui move, nos ta sigui move ratu. Akinan bo ta sigui mira mas di e diseñonan. Akinan bo ta mira esun di Suecia tambe, esun di Wales. Anto despues dje wou un algu bunita aki, diferente, kolónan ku no ta referensiá na e kolónan tradishonal. Nos ta splika bo un beki dikon. Akinan bo ta mira esaki ta di Costa Rica, Los Ticos, Costa Rica. Bayendo ori, esaki ta di Algeria. Anto wak esun di Venezuela, nan no ta, nan no a bai mundial, pero tòg nan ta haña diseño, esaki ta esun di Venezuela, hopi simpel ku e kolónan di manera venezolano. Anto bo ta sigui haña mas akinan tambe di e diferente diseño, esun na bèrdè ei ta di Noord Irland. I nos ke para ketu ku bo riba un potret kaminda bo ta mira diferente, esaki ta di Mexico tambe bo por a mira. Nos ke para ketu riba un potret kaminda bo ta mira diferente, bo ta haña un un bista di diferente. Nos tin esei tambe, diferente diferente di e diseñonan ku nos ke para den e potret ku nos tin tambe ku despues di e lansamentu ofisial. Bo ta mira wak esun di Colombia tambe riba un pantaya. E tin hopi berde den dje, atrobe no referenciando, bek mi ta splica bo mas di dje, no referenciando e esun colornan tradicional, bo ta mira atrobe esun di Belgica como a bisa bo, esun di Mexica, Mexico, Argentina, bo ta mira Escocia su color, nada di haber tradicional atrobe, esun di Spaña nos ta papia di dje, wak esun di Alemania, blauw cu saca cu blauw cla, Anto esun di Hapon i huntu ku nan esun di Kòrsou. Mi por bisa bo kaba ku riba Fox Sports bo por subié bo mes por bai wak, si bo no ta kere mi. Fox Sports a kuminsá traha un artíkulo kaminda ta referensiá obviamente tur e away shirtsnan ku Adidas a dròp ayera. Anto kiko Fox Sports su artíkulo ta papia di dje? E ta papia ku e ta e ta e ta. E ta elaborá hopi riba esun di Kòrsou ku e ta kon nan ta haña esun ku a skibi artíkulo e diseño kiko e ta edifiká. Anto awor mi ta bai splika bo, mi ta pone esun di Kòrsou tambe den pantaya pa bo wak, mi ta kere bai na otro hende wak, kinan bo ta mira e ful ku su e kamisa, meña i tambe e karson. Probablemente E nomber patras di e hungadó i e number lo tin ku bai bira blou pa kompletá e color scheme den e kaso aki. Awor bo ta bisa dikon e no tin nada ber ku Kòrsou? Bo ta bisa. Awor esaki pa mi pa mi splika bo e splikashon ta konosí esunnan ku a produsí e uniform a splika bon kla ku. Den e kaso di Kòrsou, un bek mi splika bo den totalidat kiko eigentlik e e e e e motibu di e diseñonan aki ta. Esun di Kòrsou ta pa edifiká e kolónan ku bo ta haña, bo bai afó awor-aki bai wak e Handelskade, e tin ku referensi'é e kolónan den un sierto grado. Anto bo ta mira sierto di e kolónan, foral e kolónan akinan na e banda, e kolónan aki tin e e ta referensiá e kolónan ku tin den ora bo kan bo ta pasa Handelskade tur e kolónan ku tin ei esaki mirando Kòrsou ta kai bou di komo ta bisa un world heritage nos sentro di siudat ta kai bou di dje motibu di esei anto ami ta bai duna bo awor un motibu tambe anto esnan ku por ta e kolónan ounke ku tin no ta bisa no ta referensiá anto tin hende referensiá na arkoiris regenboog por ta hopi hende kòrda esaki E regenboog, arco iris, tin un referencia hopi bunita, los fi locual Adidas kier a produci pa nos, e tin un referencia hopi deep, anto hopi bunita. Den Bijbel ta tin skibi cu arco iris, regenboog, ta e convenio, e covenant entre hende cu Dios. Por ta Adidas no haci'e. Sabiendo esei, pero pa nos, nos por haña un balor masha bunita, un signifikashon masha bunita pa nos uniform, ku e kolónan ku tin aki, ku sierto hende ta referensiá na arkoiris, si bo ke referensiá na arkoiris, e kolónan, e referensia ei ku ta hopi bunita. Awor, ban pa mina bo e totalidat bèk. Dikon Adidas ta trahando hopi uit tenue, away shirtsnan, ku por ta no ta referensiá den promé instante na un pais. Mi ta expliká bo dikon. E e e kek, e e e pensamentu tras di esaki ta ku por ehèmpel esun di Colombia ta bèrdè, bo ta bisa bèrdè. Colombia, no hay nada que hacer algo cu Nan ke referencia e e algo di Colombia, cu por ta hopi hende no ke conoce, pero nan ta duna e ora e realce pa hende bay conoce algo di Colombia. E Amazona, e e e e berde, e e matanan cu tin aya na Colombia. Referencianan cu nan ke haci na cada un di e seleccion, cada un di e away kitnan aki. Hopi di nan, si no ta tur, no ta referensiá na e pais direktamente ku kolónan tradishonal, kolónan ku nos a kustumbrá wak. Kompletamente no. Nan ke du, nan ke e pensamentu tras di dje pa duna un mensahe ku laga mundu konosé ora nan splika e diseño algu otro di un pais lòs fi su kolónan tradishonal. I p'esei. Bayendo bek na esun di Kòrsou, mi ta pone bek den pantaya pa bo, pa bo komprondé. Normalmente lo bo bisa, di komo bo pone, en bes e koló, koló ei, di kon bo no a pone e blou? Lo el a keda mas bunita, kisas, 100%. Pero e mensahe atrobe ta pa duna Kòrsou un platform, un algu bunita pa referenciá Kòrsou, pasobra mundu no konosé Kòrsou so anda skada, mayoria hende no. Anto esaki ora bo mira bèk, bo ta bai puntra kiko e anda skada aki ta nifiká. Anto bo ta bai hasi bo bo due diligence, bai buska, anto bo ta bai haña bo ku ey bèrdat e koi e ta make sense. Anto di Colombia tambe, Alemania ku tin un away shirt blou skur ku blou kla, Argentina ku su Blou skur, kasi por bisa un blou skur skur ku dòf mane ku pretu asina. Tur tin un algu tras di nan, e ros ku blou kla di Costa Rica i tambe Bélgika, dikon? Anto esei ta e pensamentu tras di dje. Wak bai bèk direktor, bai bèk esun na kuminsamentu di e video ei bo ta mira Hapon. Hapon tambe tin un koló, tin strepi strepi den dje ku ros tambe den. Dikon? Anto esei ta e pensamentu tras di e diseñonan aki. Wak esun Alemania blou ku blou kla. Anto esun di Hapon aki ku su strepinan hel ros i otro kolónan, lila segun mi tambe. Anto ora bo ta bai bisa, bo tin bai buska pa sa. Anto esei ta e pensamentu basikamente atrobe no na tur. Pero varios di nan ku Ku i Adidas a presentá ayera. Mi ta spera ku mi a duna bo un splikashon pa bo komprondé e konteksto tras di esaki i spliká bo tambe di esun di nos. Anto, esaki ta mi mensahe pa tur hende, ban apoyá nos selekshon nashonal. Nos ta na ménos ku tres luna di un momentu masha históriko. Pa promé bia nos a pone un wega den mundial ora nos dia dieskuater di yüni ku poder di Dios nos enfrentá selekshon di Alemania. Anto, los fi tur kos, no ta tur kos bo ta bai gusta, pero un kos si nos tin ku gusta, nos selekshon nashonal, ora nos himno toka aya na Houston, ora e prome wega di nos historia den mundial tuma lugar. Esei ta mi mensahe, laga nos sa den komentario kon a baña diferente diseñonan. Esei Kòrsou kere mi riba nivel internashonal, no ta pasobra mi ta yu Kòrsou, pero mi ta orguyoso alabes. Esun di Kòrsou aya afó, hendenan ta loko kuné. Ban pa un break, ora nos ta bèk nos ta kambia futbòl un ratu, nos ta bai basketbòl. Patrick Daniel ta bèk, enton nos ta bai papia un tiki di basketbòl tambe ku bo. Ban pa un break, djis djis nos ta bèk. From the field to the road. Drive like a champion cu Select Automotive. Select Automotive y Banco di Caribe ta invita bo na nos prome car show di aña. Pasa na Banco di Caribe Saliña djasabra 28 di mart di dies ora y meinta te cu seis or djatardi y sera conoci cu e modelnan mas popular di Volkswagen, Audi, Seat, GAC y Mazda. Ricibi un television 65 inch cu compra di bo auto y tambe descuento of cashback te cu 10,000 florin. Probecha di un interes favorabel, financiamento di shete aña y oportunidad pa cera bo fiansa cu cero na man. Nos ta warda bo djasabra 28 di mart na Banco di Caribe Saliña. Y nos ta bek aki, nos ta bay conversa un rato di basketball. Nos tin, despues un par di dia nos tin Patrick Daniel hunto cu nos. Pat, feliz dia, feliz fin di siman pa bo. Con cu sta? Feliz dia, Calef. Con ta e banda? Aki banda tur cos ta bon. Bon, nos tin bas dia sin conversa, cos ta interesante. Ban, ban cuminsa cu noticia, ah, laf, hopi laf. Los fi e parti di Basket, pero pa perso riba un nivel personal, Kate Cunningham a hay un mal noticia, un pulmon cu a collapse, cu basicamente los for su carera di basketball ta peligra su propio bida mo di papia. E situacion aki obviamente ta unu laf, ki bo por bisa nos di e situacion awoki? Manera nos a comprende ta out indefinitely, anto pa Spurs Am pas Pistons disculpa, ke esaki ta nifica bayendo playoff awo? Bon, manera ba bisa e tin un un collapse long, manera ta bisa den den um, termino medico, un sumotorax. Dus su Carlo, ta tende mi? Si, ami tende bo. Ah, ok. Si, e un sumo sumotorax, dus un collapse long. Un klap long. Anto e average time pa pa un collapse long nan ta bisa ta entre 26 dia, uh, dus ongeveer 10, 10 weken pa den e caso di Kate. Um, kiko esaki ta nifica pa Detroit? Esaki ta nifica pa Detroit ku Jalen eh, Duren mester mester step, step up. Plus e otro uh, Amen, uh, Amen Thompson. Amen Thompson niet. Uh, sí, tambe, tambe tin ku uh, step up. Dus esakinan ta uh, e hendenan ku tin ku step up awaki pa, pa Detroit por sigui. Dus e no ta, e no, e lo tei den playoff. Maar, uh, Mi ta kere awoki Detroit su record tambe sin dje te ainda e aña aki ta 6-2. Dus mi ta kere Detroit sigui hunga manera nan ta hungando awor aki. Uh, nan tin chance di yega, nan, nan ta yega playoff sowieso, pero despues nan di wak kon kos ta bai kambia. Sí, nan ta sperando ku Cade ta 100% bek tambe. Osea ku e ta hopi importante. Despues ku bo bin ku tin un situashon médiko asina aki, bo E promé kos ta pa bo ta mentalmente kla, anto despues físikamente tambe. Pasobra no opstante ku bo ta liber di e problema, físikamente bo mester ramp up bèk. Anto vooral ora bo ta drenta den playoff, playoff ku ta otro un bestia atrobe kompará ku regular season. Anto pa e ekipo di Pistons, Cade, mi ta kere Pat, nos ta kompartí mesun opinion, Cade mi ta bisa e ta gana MVP, Pero e ta un di e contendernan pa MVP, tremendo temporada, tremendo como e lider, mi por bisa, di Pistons, un di e mihó hungadónan ku basketball NBA tin den e momentonan aki. Sí, sigur sigur. Anto pa pa aclara algo, nos a bisa Amen awor, mi ke ma Ausar Thompson, Amen ta hunga den Rockets. Um, Lo loke ta jammer tambe si den e situacion aki cu um, Cade Cunningham a hunga en total 61 wega. Pa e por clasifica pa e, e, e um, all time team of uh, como e team como e se trobe pa e All NBA? All NBA team, si. Um, e tin cu hunga oh, 65 wega. Yeah. Dus e ta, e ta 4 wega short. Anto tin un regla ku por yud'é pa pa hunga pa yega tòg, pero e regla ei ta bo por us'é solamente si e hungadó hunga 62 wega. Dus mi ta kere NBA lo tin un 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 desishon difísil awor aki kinan ta bai hasi ku e situashon aki, paso ya Kate tin un e tin un ègt leshon, e no a sinta pa sinta, e tin un ègt leshon. Sí, un algu med un algu Médiko, dus los fei leshon basketbolístiko ta algu me un situashon médiko delikado, dus mi ta kere mi ta bisa mester por kijk door de vingers pa e situashon aki si, pasobra no ta un algu ni riba tereno, ta un algu ku Kate a haña ku un situashon médiko ke ta den aden aki. Sí, korekto, korekto. Dus nan tin bai buska algu di hasi. Juist. Pa Detroit mes, bo ta, bo ta mira Detroit awoki bayendo, nos ta bayendo, ya down the stretch basicamente awoki e, e teamnan ku ya ta garantisa ta, ta bezig ta rei en hungadónan, duna nan ake aya chance di sosegá, pero awoki nos ta bayendo recta final i bo ta kere Pistons ta, ta kla pa un deep playoff run? Sperando ku Kate obviamente ta e bek 100% pa nan bai leu. Ja, meestal e teamnan ku ta den red hot pa pa final den e e laatste laatste pida laatste final esei de teamnan ku ta presta basta bon den den playoff. Dus mi ta kere awor aki si Jalen uh, si ku mi ta Jen, Jenkins ta bai hunga point guard awor aki. Si nan si nan por sigui ke team awor ki manera ta hunga Jalen step up, uh, Thompson tambe step up, mi ta kere uh, e team uh, lo ta den bon posishon pa por yega basta leu den playoff. Ekipo, nos ta papia algun bia kaba durante e season aki den programa. Spurs a, a, a kumpli. Spurs despues basta aña Ta bek den un playoff ayera, un game winning shot di Victor Wembanyama. Spurs, Spurs a clinch playoff spot. Ki bo ta mira di Spurs bayendo playoff awor? Bon, mi ta mi ta haña Spurs ta segun mi despues laatste bes ku nan a clinch playoff ta den 2019. Ese de laatste be ku Spurs a clinch un playoff. Dus mi ta kere awor aki e time ta right. Nan ta un, un young team, dus nan lo tin momento ku nan lo struggle. Pero mi ta, mi ta kere, um, mi ta kere Spurs lo manera nan a mustra kaba den eh, season ku nan a bati, nan a gana OKC tambe kasi tres, eh, tres wega kaba trai otro. Dus Kon mi ta kere importante asina Kon importante e Victor Wembanyama lo ta den e totalidat di Spurs? Atrobe riba e pregunta, mesun pregunta di parti Pistons, pa nan por tin un deep playoff run. Pa nan por tin un deep playoff run mi ta kere, ya, souiso Wemby ta e X-factor. Ta tin e aña aki ta tin segun mi sinku te seis wega ku Wemby ta on fire, blokia, score, bon bon defensivo. Dus mi ta kere si e por e por sigui e yega e level ei atrobe, mi ta kere mi ta kere Spurs ta un dje e teamnan to beat hunto ku OKC. Yes. Awor bayendo tambe pa un hende ku ta mane on fire ultimamente, Luka Magic hombre, Luka Doncic. E homber ki ta e homber ki ta den su zona wòki pèt. Sigur, sigur, sigur. Den su den su den e streak di ocho wega aki, ayer el a score 60. E wega prome tambe el a score 40, pero bo por bisa si ki e streak aki no ta kualke streak. Pasobra den e streak aki nan a gana, nan a gana Denver, nan a perde un wega kontra Denver, eigenlijk nan ta nuebe i unu, si bo wak e laatste dies weganan. E laatste ocho nan ta ocho i nada natuurlijk, pero nan a nan a perde un wega kontra Denver, despues nan a gana Denver bek. Nan a gana New York, nan a gana Minnesota, nan a gana Denver atrobe en Houston dos be. No ta kualke, no ta kualke team nan a unda kontra dje. Anto esaki ta dankzij Luka, pero LeBron tambe a, a step up. Anto e lastu, e lastu rumornan of kosnan ku a sali ta ku LeBron a kuminsá accept ku e e por ta e e third man na de team. Anto no LeBron so um, DeAndre Ayton tambe ta tin yen problema kuné. El a bisa si ke e no ta Clint Capela, e no ta hunga manera Clint Capela. Despues Clint Capela reacciona kuné, bisa asi ku si bo tin dos guy ku ta set bo up, lo mi score mas tanto punto. Dus fecha dia ei, awor ki DeAndre Ayton ta hungando haciendo loke mester haci pa Lakers, rebound anto kue kue lop. Dus esei ta yudando Lakers awor ki tambe hungando hopi bon. Zeker. Prome bo bai Pet, tambe un kos ku nos lo ke papia, ki bo aba tende, ki ta bo pensamentu di dje expansion. Tur kos ta pinta ku nos ta bai tin dos expansion team, ke nan ta agregá dos team mas. Den e kaso aki e front runnernan ta nos ta un un frankisia bèk den Seattle i e e hub di deporte merikano ku ta bezig ta blui. Den tur deporte, Las Vegas tambe ta mustra di e ekipo. Ki bo ta pensa di e dos siudatnan aki pa basketball i ki bo ta pensa riba e expansion den su den su totalidat? Souiso mi ta haña ta un bon move pa NBA tambe. NBA ta ya semi creciendo, e ta birando e ta birando tiki tiki mas popular, pero manera bo mira tambe E ta e ta algo ku NBA ke duna bek tambe na e fanatikonan, duna Seattle nan nan Supersonic team bek. Dus e nostalgia. Anto e otro banda ku bo mira Las Vegas ta e e e business side ku ya einan nan ta mira hopi posibilidat pa trasen. Exacto. Anto e e G League of e Summer League segun mi tambe ta den na Las Vegas. Korekto. Dus bo, bo ta mira tambe nan tambe NBA ta mira kon e ta ta draai. Dus e team aki tambe por por drenta den as crece e ta mas sen por drenta. Anto uiteindelijk end of the day ta ta business dus NBA ke traha mas sen ku ta posibel. Yes. Pet, bo mesa thanks atrobe. Bo, bo bon insight. Nos ta keda den kontakto pasobra un be kon ta e sinta. Despues un par di siman aki nos ta haña playoff pasobra ta win. O go home ta start mesora. Sigur sigur. Danki Carl. Prome prome ku nos bai mi bisa um, uh, algo pa un noticia pa sigui. Sigur sigur e dianan aki ta wak kon ke ta bai para ke situashon di Giannis. Sí hombre, So sí einan hombre. tambe tin un tin un situashon verveel ei ku um, uh, Milwaukee no ke p'e hunga mas. Pero e di ku Milwaukee mi ta bai hunga, mi ta bai hunga, mi ke hunga. Si mi no tin leshon mi ta bai hunga. Dus esei ta algo pa pa tene na kuenta e dianan ku ta bin aki. Sigur. Un un guera sivil ta bezig ta bru aya na Milwaukee. Ban wak ta bai kaba bera. Danki Pet. Bo mesa tur kos bon. Nos ta keda den kontakto. Danki Carl. Tur kos bon. Ayo. Esei tabata Patrick Dante, nos a papia rato di basketball, NBA, algun topiko interesante. Ke esaki nos ta yega na final tambe di otro edishon di Den Kayente di Wega. Spero ku bo a gosta di nos programa ku nos a brinda bo awe. Anto nos ta bisa yori te djaluna ku poder di Dios.